Nō reira kei te whakapono rānei ngā iwi o Aotearoa nei ki ngā whakatūpato mō ngā tai āniwhaniwha tērā ka tūpono mai ki tēnei whenua? Ko te rohe o Te Tai Rāwhiti tētahi o ngā takiwā tuatahi i whakatūpatoria mō te tai āniwhaniwha o ngā rangi tata nei, engari ai rānei i mataara? Nō te whitu karaka i te ata nei e iri tonu ana ngā tohutohu whakatūpato ki te iwi o Tūranganui-a-Kiwa. Engari kua arotakehia tēnei āhua e te Tari Āwhina i ngā Parekura. In the Gisborne Harbour and Bay area, we're still going to experience some slight movements of the sea level. It'll move up and down as it did yesterday, but only by about 20 centimetres each time. Kua hikina ngā pānui whakatūpato a te Tari Āwhina i ngā parekura, engari ko te whakahau kia noho mataara te iwi, kia kaua rātou e haere ki ngā ara wai i te rā nei. People need to be careful when they're going into the water over the next 24 hours and particularly in our rivers because you will get some unseen currents etc occurring because of these movements. Hei tā John, he pai te kite i whakapono te nuinga o te iwi o Tūranganui-a-Kiwa ki ā rātou tohutohu. Engari anō ki te ākau o Tokomaru, he pōhēhē kē nō tēnei tangata, he tai timu papai hei kohikohi kai moana. Engari mō tēnā. Oh we just went out to get our crayfish pots and the and the the, the tide started coming back in quite swift but um I wasn't gonna leave our pots out there. Koinei te āhua o te tai i roto i te 10 meneti. Kātahi te iwi nei o Tokomaru ka mōhio, he āhua mōrearea kē. Ahakoa ko heke te tai, i hē tonu ki haere tere te kohi pūpū, engari, waiata, he wā kē anō. But first to the Civil Defence Crisis Centre in Wellington, Hāunga rā te mātakitaki a tēnei kaumātua i ngā pānui, tērā te āwangawanga mō te iwi noho tuawhenua. Kei te tatari kē rātou mō ngā kōrero o te wā, mai te tari matua ki Pōneke. Rātou mā kei runga ngā mīhini nei e mātaki ana, anei, ā, te hunga e noho nei i te takutai, te taha moana, ā, Me, me tūpato rā te, te mai a hūnuku ki ngā whenua i runga maunga pea, ā, tatari ai. Kāore kore he āhuatanga i aro ai te nuinga, he pai ake te noho haumaru i te noho pōhēhē. Irina Smith, Te Karere.